Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos Sentro di Kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Hey, shonan tur kon ta, kò bai? Felis nochi persona aki na un landa, un felis tardi persona allá na Kòrsou. Hey, bon bini, welkom, bon bini serka nos aki na entrevista ku. Mi sinta recht un tiki, mi ta sinta pafó, mi a disi hasi programa pafó, pasobra e weer aki ta asina dushi, asina dushi aki fonan. Kon ta? Kon a bai ku e dia di awe? Awe ta dia ku nos a tin hopi eksperto hurídiko. riba Facebook. For di madrugá m'a lanta bira nan, m'a disidí ku ami sí ke hasi e kos manera mester tantu, m'a disidí pone parti di e vònes ku nan tur ta diskutí riba dje riba Facebook. Mi djis pone ku e resultado ku segun loke hende ta mira, pero e vònes pa nos tur por mira riba Facebook awe. So nan un programa mas interesante mester bai tin pa bo be, un programa ku ami sigur Um, permití mi usa e slogan di, di MFK un ratu. E tópiko aki ta bati na mi kurason. Um, of kon kosta? Kurason ta, si, e tópiko ta bati pa mi kurason, bisa asina. Um, tur aña di nobo mi ta primintí bo ku ami lo keda bin bèk ku e tópiko aki, pasobra mi ta kere ku nos mester, mester, mester keda papia i keda dirigí na nos bekadonan ku ta bini entre otro Hulanda i otro kamindanan tambe. No ta awe mi ta mi ta presentá bo e tipo di topikonan aki. Mi ta kòrda na dos mil 2005 òf 2006 esun ku tabata diputado e tempu ei di enseñansa ora mi a bis'é bo sa ki ta pasa laga mi yuda ku nos hobennan aki na Hulanda a bisa mi ku no nos ta tuma solamente hendenan ku a kaba yega un aña promé Hulanda nan nos ta tuma komo mentor pa yuda boluntariamente pa yuda muchanan ku ta yega siguiente aña. For dje dia mi a disidí ku mi ta kohe e tópiko tene, so mi ta mira ku hopi kos ta bai robes pa nos muchanan ku ta bin Hulanda, anto mi a keda hasiel hopi, hopi, hopi tempu, hopi aña den notisia na CBA, mi a krea programanan por ehèmpel ku ta papia di nos bekadonan aña pasá ke riba nan tambe nos a hasi basta kos, radio mi a yega di hasiel, Facebook mes tambe mi a yega di hasiel. Mi amigu Leo Capriles awe tabata un invitado un tempu den programa bek na kas ku nos a tin riba Facebook den e kaso aki na Kòrsou ke men di un tópiko nos ta dediká na dje i nos ta bai keda dediká na dje pa segun ku Dios duna nos forsa tambe pasobra mi ta kere mas nos papia e tiki ku por ta ku bo ta bisa bo ta siña aki e por yuda un bekado mañan ku Dios ke. Mi ta pidi bo share e programa kompartí e programa ku nos hendenan. Pasobra e programa aki ta un programa sumamente interesante i importante pa bo tende. Awe ta e promé, total nos a biba sinku programa ku e tópiko aki. Anto no tin intenshon ku nos ta keda sinta den kura e kas, pero ya nos ta kuminsá regla kosnan kaba ku nos ta bai sierto lokalidat tambe pa kombersá riba e tópiko aki. Nos ta bis'el e habrí paso e proyektplan di entrevista ku riba e tópiko aki ta skibí. Ke no ta un kos ku nos ta hasi zomaar, ta un kos ku mi ku Netty a dialogá, nos a nos a nos a tuma konsehonan aki aya, nos a pone riba papel, ke men nos ta ban hasié. Ke men sin otro hende tambe ke kopi'é i hasié el dal bai. Mas hende papia riba e asuntunan di studiante aki, mas mihó e ta. Ke men di shonnan, ban hasié el, ban papia di bekadonan, papia di studiantenan. Mi tin algun hende masha interesante mes pa nos kombersá kuné próksimamente. Por ehèmpel, Mi tin un studiante ku mi ta bisa bo fecha wòrdu aki ku un dia le ta primer minister di Kòrsou. Mi be kòmbersá kuné. Anto mi no konosé di aki na Hulanda, pero mi konosé komo studiante na Costa Rica. So mi a yega traha un dokumentario pa SSA na Costa Rica. Anto i nanan ora nos a papia, el a bisa mi ku su doel ta ke tin ku bira minister presidente di e pais. El a bai studia paso Den su estudio te direkshon ei e ke bai. Anto awor e ke ta na Hulanda kinanan, e sigui e ta studia na ke tu bai. El a kaba di hal algun el a manda mi poko sifra masha masha interesante mes poko dianan ei ke mendi no ta un mucha, un mucha ku òf un hóben ku pa hopi aña mi ku no tin kontakto ku otro, anto mi ta stimul'é tur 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 aña di nobo. pa e sigui i kontinuá ku su estudio. Anto ora el a manda mi su sifrasnan, m'a bolbe kord'el ku el a bisa mi un dia ku el a ta prome minister di Kòrsou, ke men di próksimamente nos ta bai kòmbersá kuné tambe riba e tópiko aki, pasobra ta un tópiko ku realmente mas nos papia, mas nos lo yuda esunnan ku ta bini Hulanda. Hopi notisia, hopi kos pa atendé. Keda pendiente djadumingu awor nos ta bai atendé ku e kosnan ku bo san ke ei. Ami wak si mi por habri e dokumento aki un ratu. Ami wak no, esun aki mi tabata buska. Ami wak. E kabayero ke manda mi su puntonan. E ta studiando sikologia. Anto mi ta mira akinan 7.5, 7.5, 8, 9. Pa neuropsychologie gai di nuebe, imagina bo. Mi ta mirando akinan tambe 7.5, un 9.5 mas akinanan. Anto su averahe ta 8.1 aktualmente. Ke men di Shownan, pa bo komprendé ku mi ta bezig ku hendenan ku konosé realmente e tema aki, e materia aki, anto realmente mi ta bai keda hasi el tambe. Awe tabata dia ku ta hibando e momentonan aki Seth Wright, su ultimo lugar di sosiego, forsa na un i tur ku ta ne e e e okashon aki kompañando Seth Wright, anto mas ku klaro di nos banda tambe nos ta deseá Seth Wright tur tur òf famianan perdon tur klase di forsa pa asina nan por pasa e momento dilanti e momento dificil aki. Un palabra di sosten na nos colega Tico. Tico mester a cuminsa djaluna ey, pero bo mes ta comprende cu locual cu a pasa aki no tabata posibel pa Tico cuminsa traha mesora. Bo por a mira riba nos pagina, nos a pone un un biografia cu Tico a traha pa manda pa sa traha por haña su cruz merito. Sa traha a haña e cruz merito cu el a el a wordo honra conforme nos colega Tico su kurason. Anto e potret ku nos a pone pa bo awe huntu ku lokual ku Tico a skibi shonan tabata e forma ku Satrae tabata reakshonando ora ku Tico a lag'é mira i lesa lokual ku el a skibi. Ke men di forsa realmente na Tico. Mi a kaba di papia un ratu na e ku otro persona. Ora ku Tico kaba keda ta lei un mensahe, por ta mañan ku djis ke Tico ta tin ku bai den aire. Pero den un otro horario pasobra ku tin kosnan hopi importante ta bai wòrdu spliká mañan ku Dios ke. Pero ban, ban pa e programa di awe, ban pa e topiko di awe, nos bekadonan, e programa aki ta dediká spesial na nan, ku un kara ku no ta deskonosí. Un kada no deskonosí, mi ke gradisié awe públikamente pa tabata un djosnan na inisio di entrevista ku ku tabata huntu ku nos, ku a a a nos a papia dos bias ku mi den programa kinana na inisio, anto realmente pone ku mi mester a invit'é bèk un bes mas pa bini serka nos den e programa dediká na nos bekadonan. Farley, kon ta ku bo? Danki Javier, mi ta bon, mi ta spera tur hende ta tende mi bon. Un bon anochi i un bon atardi na tur bo viewersnan. I di mi parti tambe deskanso pa Seth Wright i hopi forsa pa su famianan. Awe merdia mi a volge aki na Hulanda hinter merdia i ta duru pa nos perde un ya un baluarte asina grandi den nos komunidat. Sigur, sigur. Pero ya, ta asina bida ta, eh. Rest in peace tambe pa nos otro baluarte aki na Hulanda ku awe tambe a wòrdu derá. Sí, Peter tambe awe. Ku ta Peter R. de Vries. Un dia fervelo awe ta. Sigur, sigur, un dia fervelo. Pero nos a ban kòmbersá awe riba tópiko ku mi sa ku na bo kurason tambe esaki ta bati. Awor, ami gusta den programanan pa nos clear the air prome ku nos nos drenta den kontenido. Pasobra un hende lo bisa awor aki si e meneer ta ruman di e minister di enseñansa. Shonnan, nos no tin sponsor di Ministerio di Enseñansa pa ku e programa aki. Esunnan ku ta sigui nos sa ku un aña i piko pasá ku nos a kuminsá, Farley tabata te riba e tópiko aki kaba. Nos a primintí bosan for di e tempu ei ku nos ta bini bèk ku Farley. Awor si tuvallig a resultá ku su ruman a bira minister, esei ta Dios a disidié òf pueblo di Kòrsou a disidié. Pero e programa no tin nada nada di haber ku SSI ni ku Ministerio di Enseñansa. Es mas, segun mi tin poko kaminda nan ta baña soto mes tambe durante e programa awe. Ke men di esei ta pa nos mustra nos neutralidat, anto Farley ta un eksperto den e materia ku nos ta ban kòmbersá kuné, ke men di p'esei nos a invitá Farley pa e tei esaki nos awe. Farley, e pidi ta bon pa nos clear the air mesora? Sí, claramente esei ta hopi bon pa nos kita confusion. Pasobra bo sa di mi tambe, te mende mi tin años ta, mi corazon ta bati años caba pa e muchanan cu ta bin studia na Hulanda. Mi tin un proyecto cu mi a cuminsa, cu mi a purba trata na cuminsa dies aña pasa. Na 2015 m'a traha un website kompleto pa e hóbennan. M'a bai Kas di Kòrsou, einan mi no haña oido. M'a purba di diferente manera pa mi por a hasi algu pa e pa e hóbennan ku ta bin studia na Hulanda. M'a tuma kontakto hopi be ku SSC. Nan ker a purba hasi mi mentor, pero ya, mi edukashon pa ami no ta e no ta bale la pena pa mi bira mentor. Dus mi tin hopi, hopi tempu ta purbando na drecha e manera kon e muchanan ta bin Hulanda. Hè? Het is een, het is een cultuurverschil in de breedste zin van het woord. Anto bra, ja, mi di bai papia tambe bo sa, mi di konta bo, mi di bai papia ku duo na, na, na. Enschede. No, na um, Groningen. Groningen, si. Si, einan m'a haña elogio, pero ya, e ta un bataya pa ami ku tabata mi so den e bataya, na un dado momento meskos ku abo i meskos ku otro hendenan ku mi konosé, bo ta uh, hou ermee op. Si, si. Sigur, sigur. Awor, pa nos mustra un ratu, um, paso, nan tin un kos, nos tin un, un poder den nos man ku ta masha importante mes. Mi ke invitá bo pa mas aki ratu, bo djis Google Farley van Heydoorn, anto e promé artíkulo ku bo ta haña esaki. Kaminda nos ta papiando over di ik prikkel mensen om zelfs na te denken over wat belangrijk is voor ze. Het goede gesprek van Farley van Heydoorn, schuldhulpverlener bij gemeente Utrecht, eigenaar bureau VAT. Ke men di boso nan komprendé ken nos papiando kuné, anto di asina nos a clear the air pa lokual ku nos hendenan Boso bo mester bon ta skapa nunka e pensamentu ku anta ruman di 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 minister tantu p'esei Javier a bin kuné. Bo sa dia m'a bisa m'a bisa minister ku mi ta bai hasi sinku programa riba e e topiko aki. Den mi app m'a bis'el ku mi ta yam'el esei, mas ku klaro mi tin kuné esei. Esaki ta kos ku nos ta bai hasi, mi no ke sponsor di Ministerio di Enseñansa. Anto kalke kos fali puntra bo mes, e koe ta pará den mi app. Mi por komprendé bon kla, pasobra nos ta papia kuné tambe durante di e serie programanan aki, m'a splika esei hopi bon kla. Laga mi gradisí Bureau Telecommunicatie en Post ku ta esun ku ta kontribuí ku nos den e momentonan aki pa e sinku programanan. Men nos bisa bo kaba, nos ta bai ta op lokatie na den diferente programanan aki ke men nos ta bai keda sintá na kas asina aki pa hasi nan. Ke men di eseisonan nos a sera e kapítulo di esunnan ku ta gusta spekulá i krea kos ku no mester wòrdu kreá. Awor ban pa nos pa nos tópiko di awe. Fácil nos kuminsá Anke nos a papia bia pasá kaba, pero pa hendenan ku no a sigui e dia ei, kon bini e tópiko aki ta bati na abo su kurason? Bon, e tópiko aki ta bati na mi kurason simpelmente pa e echo ku mi tambe a bin komo hóben bin studia na Hulanda i manera ku mi a kaba yega Hulanda ku mi diesocho aña mi a kai den debe. Anto bra m'a keda sapatiá den e debe, m'a keda buska solushon pa mi debenan na mi manera, sin konosementu, i mi no a sali for di e debenan. M'a kana ku ongeveer diestres aña m'a kana ku debe, te men di m'a stoi bai skol, m'a kuminsá traha trempan, Asina e e sintimentu ku ora lokual ku debe ta hasi ku bo hopi be un hende no ta konsiente di dje ku debe ta na bo chronische stress. Chronische stress ta otro fei tijdelijke stress. Chronische stress ta pone bo drenta den un kokervisie, bo ta den un tunnelvisie ku uniko kos ku bo ta bezig kuné den bo kabes hinter dia ta kon mi ta hasi solushoná e problema. Anto mayoria be un solushon tin pa e problema ta ku bo tin ku paga bo debenan. Pero si bo no por paga bo debenan, e ora e problema ta keda. Anto asina mi kurason a bin bati pa e materia di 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 schuldhulpverlening. Si mi por konta djis un ratu kiko mi a hasi komo mi achtergrond ta. M'a studia integrale schuldhulpverlening, hbo. Mi ta profesionele trainer, registeropleiding. Mi ta geacrediteerd ku un number. Bo por tik mi number in riba internet, bo ta wak ku mi ta profesionele trainer. Mi ta ontwikkel training, pero mi ta duna training tambe. Ora mi a kaba di hasi mi opleiding, Mi tabata un ervaringsdeskundige. China un gemeente grandi, mi ta bisa e nomber tambe, pasobra mi ta kere sendo problema, ta gemeente Utrecht. Ma ta ora bo Google bo ta haña na grandi grandi tambe. Si, bo komprende. Ma kuminsá traha na gemeente Utrecht. komo schuldregelaar. Schuldregelaar ta e onderdeel ku ami ta bemiddel tussen e schuldeiser i e schuldenaar pa nan yega na un kompromiso. Mas esei pa un par di aña. Despues mi a bira case manager, ora e ami ta esun dilanti ku ta bai en gesprek ku hendenan ku debe, anto ami ta bepal un plan van, via de plan van aanpak mi ta bepal un trayèkt pa nan, mi ta monitor e trayèkt pa tres aña. Despues di einanan e unit manager a mira ku mi tin un, mane bo nos ta bisando hoy mi kurason ta bati pa schuldhulp. El a bisa mi yo mi ke pa bo bin traha komo preventiewerker pa nos wak ku esei ta yuda. Komo trabou di preventiewerker mi a kuminsá, mi a inisiá hopi pilot i hopi proyekto den Utrecht ku te asta dia djawe e proyektonan ta kana. Esei a habri porta pa mi pa ku mi por a bai traha na beleid. Ku mene worde ku mi ta beleidadviseur na gemeente Utrecht den e onderdeel armoede en schulden. Anto mi primaire taak ta jongeren anto ba ku preventie. Dus m'a sali fei e doló, e doló a inspirá mi pa mi bira loke ku mi ta awe. I awe mi ta Mi no ta traha so na gemeente i tur e otro kosnan, pero mi ta doño di Bureau VAT. VAT ta para pa voor, Voorlichting, Advies en Training. Ku Bureau VAT mi ta train voorbeeld GGZ, GGD, CAK, Zorginstituut Nederland. Mi ta duna werkcolleges pa di tres aña na Hogeschool Utrecht i na universiteit. Mi ta train gezinshuizen, esei ta kasnan ora muchanan ku nan kita nan fei nan mama, nan tin ka nan den un kas, esei bo sa pasobra bo tambe ta tabata traha òf ta trahando den e onderdelen. Mi ta train e muchanan den gezinshuizen, mi ta duna lès na skolnan over di financiën. Dus al met al, manera mi a bisa, e doló a lanta sende un kandela den mi pa mi hasi algu ku e topiko aki. Hopi importante lokual ku bo ta splika aki. Na mi puntra bo asina aki, bo a bisa bo mes a eksperensiá esaki komo un komo diesocho aña bo yega Hulanda. Nos tin hopi studiante ku ta haña nan mes den e situashon di debe aki? Bon, awor aki mi mi onderdeel ta juist jongeren, anto mi por duna bo un un no no si un primisia awor aki den Utrecht, un pilot ku ami ku un projectmanager ku un otro beleidadviseur a kuminsá. Dia covid a kai aden, nos a nota ku hopi mucha yong ta bin pidi uitkering. Bijstand. Ki nos a hasi? Nos a kuminsá un pilot ku yama Rondkomen Gesprekken. Anto Rondkomen Gesprekken ta nifiká na momento ku un mucha entre diesocho ku bintishete aña bin pidi bijstand, nos ta bèl nan. Nos ta bèl nan un vrijblijvend gesprek, anto nos ta purba di achterhaal ku tin financiële zorgen. Nos ta hasi esei na un stress verlagend manier, un stress sensitieve manier. Anto asina m'a bin saka afó ku Ami mes, ya, mi ta sinti mi kada be ku mi resa un fam antiano, mi ta bisa nan ami ta ku esei. Anke ku eigenlijk mi mester a sali for e proyekto, pero mi gusta keda en kontakto ku e e hendenan den debe, pasobra eigenlijk esei ta mi core, e kos ku ta hasi mi felis. Kada be mi mira un fam antiano, mi ta bisa nan ami ta ku esei, anto asina mi a bin nota ku tin tòg tin hopi mucha hende antiano, mucha yòn antiano ku tin debe, pero nan no ta eksperensiá esei komo debe. Nan ta experiencia como mi tin un achterstand, pero mi ta los e op. Anto ora bo sigui vraag door, cu bo puntra nan, leg mi uit como ta bay los e op. Bon ya, mi ta spera mi hay un trabou, anto mi di, anto mi ta puntra nan, si bo no hay un trabou, kico ta pasa? Anto e ora e manera tin para den e tekst cu bo mustra hoy, mi ta prikkel hende pa nan mes pensa over di nan situacion. Anto ora bo keda vraag door, he, bo ta haña e blokkie ijs bou dje awa, Anto teinan mi ke ta ku nan pa nan mes tende nan mes papia. Anto ya, m'a bisa kafó ku tòg tin hopi hóben den Utrecht ku ta antiano, ku mi ta kere òf nan ta free movers òf nan ta bin ku SSC, ku nan ta pasando momentunan ferfelu. Sí, sí, mi ta, mi ta kompartí e, e, e kennis aki di bo. Mi sa ku tin hopi hóben den e situashon aki, pero um, na mi puntra bo esaki no, e ta fásil pa nan papia, Farley? Bon, wak, debe ta algu ku mi ta daba un voorbeeld. Awor aki, sima, dos siman pasá mi a duna djesun klas na un mavo, havo, vwo, ka di mucha entre djeskuater pa djeseis aña. Mi a duna nan un voorlichting. Anto mi ta kuminsá semper mi voorlichtingnan ku mi ke haña informashon di nan promé. Anto mi promé pregunta na nan semper ta, Kiko bosan ta pensa di financiële educatie? Anto nan tur ta bisa, ja, we vinden het geweldig, want we weten helemaal niks. Nos referentiekader ta bashí. Antobra um, di dos pregunta ta, dikon bos, no, di dos pregunta ta kuantu aña bosnan ta kere un hende ta keda kana ku debe promé ku nan bai buska yudansa, gemiddeld. Nou, un ta bisa dos, di mes e muchanan nan mente ta bashí pa e tópiko ei, nan no sa presis, pero un hende ta kana ongeveer shete aña ku debe problematische schulden promé ku nan bai buska yudansa. Dikon esei ta? Entonces e muchanan ta geef esei tambe weer masha bunita mes, dikon esei ta? Pasobra schaamte. Bèrgwensa ta e problema di mas grandi ku tin rondó di debe na Hulanda. Eh, ke men di esei mi ta kere ta un problema ku hopi mucha yu Kòrsou tambe tin. Souiso e taalnan no ta ègt machtig. Anto bra hopi bena no sa unda nan tin ku bai buska yudansa. Anto kisas nan ta buska yudansa serka hende den bisindario ku no tin e konosementu. Anto si esei bai fout nan ta klap dicht, helemaal dicht. Ke men di e ora ei nan no ta bai buska yudansa mas. Anto ya, schaamte. Sí, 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 sí. Awor, pa nos bai mas promé ku e momentum aki, Farley, segun mi nos problema ta, nan bisa na hulandes, een goede start. Ja, een goede start is halverweg, eh, zeggen ze. Sí, toch? Ja, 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 ja. Een goede start is... Een goede start? Een goede start is, begint met te kuminsá ku un bon voorbereiding, hè? Un voorbereiding no ta un voorlichting. Te men di bo no por bai dos beke muchanan, splika nan ku si ora nan yega bo tin ku bai banko of kidou ku loverboy, um, no bai einan, no bai einan, anto bo ta kere ku e informashon ei ta beklijf. Te men di ku e informashon ei nan ta sla e op. Pasobra ta un voorlichting. Manera nan sali fe dje denan ku nan topa nan amigunan eifonan riba kaya promé ku nan mi Hulanda, nan ta bai bèk den nan oude referentiekader, hè. Anto un goede start ta nifiká ku bo tin ku investeer den herhaling. Dus bo tin ku hinka nan fe na Kòrsou, bo tin ku hinka nan den sierto casus, anto bisa nan ki bo ta hasi akinanan. Ah, oké, akinan. Korigí nan. Esei nan ta yama es spiraal, het successpiraal. Ki bo ta hasi akinanan? E no ta bon, bo tin ku hasi tal i tal kos. Duna nan casus ku ta lijk daarop atrobe. Ki bo ta Anto asina un hende ta traha asina, nos ta wòrdu, nos bida ta wòrdu opgebouwd op herhaling en ervaring. Awor si mi na bo un voorlichting, esei ta nifiká ku mi ta bai konta bo algu di e materi, pero mi no ke hinka e materi den bo sistema. Dus ya einanan kaba bo no tin un goeie start, ni un halve start, pero bo tin een beetje gegevens over hoe het gaat. Wak un rato asina aki pasobra mi ta mi ta nota ku bo a pega un rato bo a bisa ku nos bida ta wòrdu formá dor di nan bo a pega un tiki. Ok, nos bida ta wòrdu formá dor di herhaling. Tur kos ku bo herhal tin a bier ku bo. Ke men di pa un hende hasi master un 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 onderwerp bo tin ku keda herhal e. Ke men di bo tin ku duna e mucha casus, bo tin ku duna e voorbeeldennan anto puntra e kon bo ta sali fecha kinanan. Laga e bai fout pa bo korigié. Dun'é un mas. Laga e bai fout pa bo korigié. Te ora e kuminsá duna bo e respuestanan korekto. Anto esei e no mester ta na Hulanda p'e. Mi por duna bo, mi por train bo anto na bo kasas, anto wak kiko bo ta bisa mi. Ora bo keda bisa mi e antwoordnan bon, mi sa ku e referentiekader pa lokual esei ta, ta bon. Ora bo haña bo den problema na Hulanda ku tin te make ku e kasusnan ku nos a behandel, bo Bo mente bieu, e mente patras, manera e e rekonosé e situashon ei, fei un situashon ku el a pasa den kaba, e mes yuda bo buska un solushon. Bo komprendé? No, sí, sí. Anto bo a bisa ku nos a pidi un goede start, no ta djis un voorlichting. Um, pero kon nos ta hasi, anto ami tin, koke mi ta bisa un par di aña kaba, ami tin mas problema mes ku ora bo tende ku, skuminda novèmber, desèmber SC ta habri pa kuminsá inskribí pa skoljaar nobo pa pa bekadonan bai, pero ainda e mucha e por inskribí su nòmber, pero e mucha no sa ke ta bai, pasobra e no sa ke la slag na moda di papia, e no sa ke ta bai kaba su skol. Anto ora ke ta den momentum di eksamen, februari, mart, april, mei, awor mi ta hudu, so mi mi periodo di skol ta hopi pasá, e momento ei ta e momentonan mas ta bin preparashon, firmamento di papel, informashon, ke men di bo ta den un dubbel trayèkt na e momento ei. Esei ta nifiká ku segun ami si nos no kambia, anto mi a menshoná SSC pero shonnan e mi ta menshoné pasobra ta e e e órgano ofisial di gobièrnu, pero e ta e ta e ta asina pa tur mucha, tur studiante na Kòrsou. Si na e momento ei numa bo kuminsá prepará bo mes pa bo bin Hulanda sigur, bo ta super lat segun mi fali. Signifiká bo no por tin un goeie start. Souiso pa e parti financieramente ku bo ta bai bo konfrontá kuné, bo ta laat. E druk di e e hal di bo eksamen ku e spanning ku bo tin di e bida nobo ku bo ta bai kuminsá ora bo yega Hulanda, kiko ta bai pasa, esei ta pone ya einanan ta pone kaba ku bo ta haña stress. Anto stress, lokual ku stress ta hasi, stress ta laga bo ta laga un hende traha un stof ku yama cortisol. In in het begin e ta laga bo traha adrenaline, despues si e keda e ta traha cortisol, anto cortisol semper ta pa beveilig un hende pa su e situacionnan cu ta bin riba dje. Anto esey ta pone cu bo ta haña un kokervisie atrobe, cu mende cu bo no por focus riba e voorbereiding. Anto p'esey ta bon cu bo cuminsa un voorbereiding hopi mas prome Un aña, dos aña promé ke mucha bin. No, ok, bo no sa ke mucha ta bin pasobra bo no sa ki plan e tin, pero mayoria be muchanan sa kaba ku òf nan por bai Hulanda òf nan por bai un kaminda den Karibe, anto mayoria be nan ke keda studia. Ta bini ami ta bisa duna tur e muchanan e mogelijkheid pa tin un bon voorbereiding promé ku nan bin Hulanda. Anto esei no ta den e momento ku tin tur e otro stressfactorennan den nan den nan den nan den nan bida. Kòrda bo nan tin dieseis, diesshete aña ta ta nan ta den hopi nieuwe indrukken kaba. Awor bo ta bai pone un kos pisá asina riba nan. Mi ta komprondé dikon tin hopi mucha na Hulanda ku ta yega den kòrto tempu nan ta kai den debe, nan ta kai den den problemanan finansiero. Sí, sí, sí. Mi ta, mi ta awor ta nifiká ku nos kuminsá voorbereid tinanan, ki nos mester pensa? Temanan importante di Hulanda mester kuminsá papia nan fo'i djinan òf bo ta bisa kuminsá papia inanan di e temanan di estudio promé? Kiko kiko nos lo kuminsá kuminsá kuné? E temanan ku por ehèmpel e bida na Hulanda, e kambio di kultura, e tipo di kosnan esei nos tin kuminsá kuné promé òf no a bo papia riba kon skol ta desaroyá etcetera promé. Wa mi ta kere mi ta kere wa e ora un ora mucha bin studia na Hulanda su so un di e temanan ku e no por avoid ku e no por bai omheen di dje ta su financiën. Ke men di pa ami e finan so wak financiën sèn tin invloed riba tur leefgebied. Tur o tur leefgebied ku bo tin tin te maken ku sèn. Si ta bo estudio, kome, bebe, paga bus, yega trabou na tempu, tur si bo no tin sèn, si bo tin problema ku bo financiën, e koe tin invloed riba tur otro leefgebieden. P'esei ami ta opta pa allebei, tur dos, pareu, pero pone hopi énfasis riba e financiële leven, voornamelijk e gevolgennan ku ta bai tin si bo no ta bon prepará, anto si bo hasi fout for e kuminsamentu, anto kiko ta e gevolg, kiko gevolg esei tin riba bo studie? Pasobra esei ta e gevolg hopi bet dikon un mucha ta stòp di bai skol. Pasobra e no por ke druk mas di e deurwaardernan, e inkassobureaunan, e e e e e kolporteurnan ku ta pará na su porta, ku ta pidi sèn, ku ke bendé un kos. Ei den nan bo mester train nan pa nan keda trankil. Ja, ja, ja. Ora nos papia di debe, un hende lo bisa, pero ya se mucho bin Hulanda, bin studia, ta ki debe e por krea paso Tòg nos muchanan ta wòrdu bon prepará, ta skol nan ta bai, ora ta friu, nan por skip dos tres dia di skol si ta muchu friu, bo sali, pa nan sali skol i ta dal nan jas, drenta kas, anto kon nos ta krea debe ora ei? Bon, na Hulanda bo ta krea debe masha fásil mes, pasobra na Hulanda si bo wak, mi ta daba un voorbeeld, e mucha makamanan ku ta, nos ta yama nan e e e outochtoonnan, ku a lanta ku a biba kinan ku nan mama ku nan tata ora nan hasi diesshete aña ku nan ta bai hasi diesocho aña nan tambe ta un training. Bo por ga vanuit ku si pues pero si bo lanta na Hulanda bo mester sa ku kon e kosnan ta kana. Hopi be e muchanan aki mes ta kai den debe manera nan hasi diesocho aña. Ke men di Pa bo haña debet hopi fásil, foral ora bo yega Hulanda, bo ta bai sera abonament, bo ta haña bo ku un mundu kompletamente nobo di internet ku Zalando, Wehkamp, Vodafone, Netflix, anto e konai ku ora bo mama ku bo, ha? Spotify. Spotify, konai masha simpel mes ku bo mama ku bo tata no ta ei mas pa guia bo, manera nos ta mira awor aki ku E e tres debenan ku un mucha ta haña mas lié ta zorgverzekering, abonament, telefoonabonnementen Anto ku leningen bij de bank. Pasobra ora bo yega bo por bai banko pidi nan pa bo bai rood. Bo ta haña ruimte pa bo bai rood. Pero ta un debe ta. Pero mi bia bo ta tende nan ta bisa muchu sena Kòrsou no. Na ora bo yega nan bo ta bo ta hisa bo duo pa bo haña un tiki mas sèn òf bo ta bai banko bo ta hasi un un bo ta bai den road modo ku bo por drei un tiki mas un tiki mas miñó durante di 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 bo periodo di estudio. Ta lokual ku mi bia bo ta tende ta wòrdu bisa na e mucha tòg? Sí, e ta wòrdu siñá dor di hendenan ku no tin ku mes no tin noshon di kiko e konsekuensianan ta di siña un mucha kos ei. Paso, wak ta yega un momento ku bo ba bai road, bo bai e mil euro road. Bo no por bai mas ku mil euro. Te mende ya e mil euro a bira debe ku bo no por hasi nada kuné mas. Antobra, anto, mi no mag bisa antobra mas. Anto, juist. Anto, asina e debenan ta kuminsá ku e muchikita bai tende ku, No, pero bo por subi bo, bo por subi bo, bo duo. Bo por hasi kiko? Wak, e muchanan aki ta un duo, e duo ei ta verdeeld, ku ora bon gobièrnu hulandes no ta kens. Un hende ku ta den bijstand, participatiewet ta yama ora ki tambe ta mesun ko. E koi ta verdeeld presis pa bo biba di dje. No tin sèn ei denan pa bo por paga debe. Ten tweede, duo no ta un sèn ku bo ta haña pa bo paga debe. Duo na Hulanda, awor aki den e grote stedennan nos tin jongerenfonds, hè? Pero e kleinere stedennan, si bo tin duo anto bo tin debe, bo no ta haña yudansa. Pasobra gobièrnu ta bisa bo nos no ta laga bo bai paga debe ku e sèn ku nos duna bo pa bo paga skol. Dus, bo ke paga bo debenan, bo tin ku kita fei skol. Anto bai tra. Anto ta einan bo ta mira e problema di kon hopi mucha ta nan ta kita for e skol ora e debe subi nan kabes di un manera ku nan no por kontrol'é mas pa nan kuminsá tra pa nan por paga nan debenan. Sí, sí. Awor, na mi mantené mi mes un ratu na e e pida di debe ei. Bo sa, nos hopi hende nan ta masha hopi app mi ta bezig na hañando, mi ta pasa riba nan segun nos ta bezig. Pero, E pida di debe ei no. Nos mucha ta sali for di kas di su mayornan komo un mucha ku e mes no por firma nada. Bo ta kere ku nos muchanan ta wòrdu bewust gemaakt ora ku nan ta biniendo ku ey awor aki ta abo mes ta bay hasi e pidanan aki paso na mi bisa bruto ta abo mes ta kumpra kipashi pa bo kome e dianan aki. Nos muchanan ta wòrdu bewust gemaakt riba e kos si bo ta kere? Wak, e koi ta simpel. Si bo tin un computer, bo ke print un karta for e computer, si nunka bo no a teka e karta hinke den e computer, bo no por print e uit. E bida na Hulanda, hopi mayor na Kòrsou no konosé bida na Hulanda. Ke men di ta hopi lastig pa bo train bo yu, voorbereid bo yu den un kos ku bo mes no sa kon e koi ta funshoná. Anto mi ta bisa bo mundu di debe ta algu masha ingewikkeld mes, anto mi ke pa tur hende ku ta tende awor aki Prente koki bon den nan kabes, schulden is een geldmakende economie. Tin hopi bedrijf ta biba di hende ku debe. Ke men di nan, mi sa ku na Kòrsou, pero na Hulanda si nan ke pa bo dre haña debe bewust. Ke men di nan ta hasi tur kos ku ta posibel pa bo nan verleid bo pa bo por hasi debe. Anto si bo no ta strong, si bo no ta komprondé kiko ta pasando, anto bo a yega fei fei Kòrsou, bo a yega Hulanda, anto ta ta gaat een hele nieuwe wereld voor je open waar alles mogelijk is. Bo ta hopi vulnerabel pa bo por kai hopi trempan den debe. Mi ta daba un voorbeeld di manera statushouders, hè. Statushoudernan ta hendenan di muchanan di Eritrea ku ku ta biki nan pa un, mi no ta kompará nan ku Kòrsou, ke muchanan di Kòrsou mi ta lokual ku mi ta kompará ta e bida nobo ku tur dos ta bai hasi. E statushoudernan, kaminda mi ta traha awor aki, nos tin despues seis lunan ku nan laga e muchanan aki lòs den un bario, despues seis luna nan tin debe eksorbitante ku nan no ta komprondé kon nan tin ku sali for dje i unda nan tin ku bai buska yudansa, pasobra nos ta bin for un kultura ku Wa, kisas abo sa esei. Tur mucha na Kòrsou tin un eigen bankrekening, ku un eigen bankpas, ku un eigen. Mi ta kere ta ora nan yega na edat di studia, e kos ei ta tuma lugar. Ami anto mi yunan no tabata tene na Kòrsou. Ya ta un fout ku ami hasi na e momento ei. Ya. Anto ya einan nan kaba bo ta wak un verschil ku Aki nan tur mucha, mi yu tin su mes un pas awor aki, mi yu tin djeskuater aña, e tin su mes un pas, e mes ta pen, e ta wara e bonnetjesnan, un be pa siman mi ta puntra Zoe, laga mi wak bo bonnetjesnan, e ta laga mi wak nan, mi ta kuminsá hinka e koi den dje, mi ta hink'é den dje. Pero tin hopi mama makamba tambe, e hopi autochtone ouders, ku no ta hasi e koi ku nan yunan pasobra nan tampoko no a haña di nan mayornan. Bo comprende? Ke men mi no ta kere ta bewust ku nan ta manda e muchanan asina, mi ta kere e konosementu no ta ei. Sí, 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 sí. Sí. Awor, e debenan prinsipal aki riba nan, kiko nan ta? Um, segun ami, um, ta, ta abonement, seguro, e kon ta kai atras semper bai? Abonement, seguro, no mucha ta abonement, seguro, huur. Hopi benen ta sla huur over, e muchanan Huur ta wòrdu kitá segun mi inkomsten, mi no tin sigur, pero awor ku mi ta papia pa tur mucha, mi ta papia pa e free moversnan tambe. Huur, abonement, zorgverzekering. Anto ku leningen bij de bank. Dat zijn, esei ta e, e, e tres, e kuater kosnan ku bo ta mira promé riba nan lista di debenan. Kiko un mayor tin ku bisa su yu pa e no kai den e tres debenan aki? E wak pa e tin un budgetplan. Simpel. Wak pa bo tin un budgetplan. Wak pa bo sinta, traha bo budget, esaki ta drenta, esaki ta sali, bo strepi ta keda esaki, esaki mi ta hasi mi konan leuk ku mi amigunan, si esaki no ta ei un luna, mi no ta hasié. Laga nos no papia over di boet, eh, boetnan ku muchanan ta haña, krusamento di kaya òf scooter of amigunan ka kumpra un auto pone riba nan nomber, ey laat mi pone auto aki riba bo nomber maske ta tres dia. Esei nos yama nan un katvanger, eh? Nan ta pone auto tres dia riba bo nomber, e tres dianan nan ta kore tantu but. E butnan ta bin pa bo. Comprende? Sí, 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 sí. E pida ei bèrdat. Mi no aparte ke ta riba dje e pida di but ei ku tambe ta ta un kos pisá ku ta ku ta tuma lugá pa ku nos muchanan. Um, tin posibilidad paso nan ta bisa bo ku Hulanda ta un pais di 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 alles regelen. Um, tin posibilidad ku un hende ku e tipo di debenan aki nan por regla nan prome ke bira un debe grandi? Claro, wak, mi conseho ta na mayornan papia ku bo yunan, keda den contacto ku nan sigur e prome aña ku nan ta kinanan, keda hasi nan pregunta di nan bankrekening kon nan bida financiero ta, paso tin schuldhulpverlening. Um, mi no sa in hoeverre den e training ku SSC ta duna muchanan, si nan ta echt een training of een voorlichting e verschil, mi no sa. Um, pero tin yudansa ku un mucha por sali fei debe i e por keda bai skol tambe daarnaast. Pero ya, bo mester tin e konosementu, enton bo tin ku hinka esei tambe den bo trainingnan. Pablo, bisa un kos importante, bo mester tin e konosementu. Kon bo ta yega na e konosementu ei? Bon, e konosementu ta, wak, ami ta bisa semper, wak, tin un universidat ku ta gratis, ku bo ta haña masha hopi konosementu me fei dje, anto esei ta Google. Bo ta djis subi riba Google tek ik heb schulden. Einan ta sali en kos, pero mi ta haña ku fei na Kòrsou, wak, Um, si bo na mi un second, mi ta djis sende luz aki pasobra a kuminsá bira un tiki Nan mi tambe pidi mi yu ku e luz pa mi kinan awor aki. Si boso permití nos nan, mi tambe ta bezig kinan ta arma luz un rato asina aki. Modo ku nos por tin un mihó. Ja, sorry. Arma aki, si. Si, bo a bisa tin un universidat ku yama Google. Si, bo ta subi riba Google, anto einanan bo por buska di tur manera kon den bo stad ku bo ta, Kiko nan ta hasi einan pa hóbennan ku tin debe? Pero lo ta mas mihó ainda ku un professional, anto mi ta usa mi mesun nòmber pasobra mi tin hopi gana di hasi kos aki pa mi mesun hendenan tambe, bin splika bo presis kiko un gemeente por hasi pa bo. Paso den e mundu di schuldhulp tin hopi organisashon, manera mi a bisa bo schuldhulpverlening, Schuldhulp ta un un mashin ku ta traha masha hopi sèn mes. Anto e ideanan tin hopi organisashon ku no por yuda bo, nan ta bisa bo ku nan ta yuda bo, pero nan no por yuda bo, integendeel nan tin kabo den mas hopi debe. Anto lokual ku mi ke hasi ta mi ke siña hendenan aki unda bo ta bai ora bo tin debe pa bo wòrdu saká for di debe. Bo komprende? Pero pero kon kon bo ke men tin kabo den mas debe? Bon ya, bo ta haña manera laatste mi tabata tin un mucha muhé ku ta bisa mi, mi tin awor aki mi tin sinku aña kaba seka un bewindvoerder, bo konosé bewindvoerdernan, mi ta kere e koi ta bekend, ta algemeen bekend, e ta bisa mi, mi tin sinku aña kaba seka un bewindvoerder pero mi tin debe ainda. Kon mi por tin debe anto mi ta den schuldhulpverlening? Anto mi por mi mester a sak'é for su ilushon pa mi bis'é bo no ta den schuldhulpverlening, bo ta seka un bewindvoerder, anto un bewindvoerder ta zorg pa bo debe no bira mas haltu, un bewindvoerder ta zorg pa bo paga bo kas, bo hür, bo awa, bo lus i pa bo por kome, pero e no ta traha riba e parti di bo debenan. Bo comprende? Anto esei, e debenan ei ta keda pará, pero e rente riba e debenan ta keda kore. Anto asina e ta keda subi, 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 subi sin bo sa. Bo comprende? Ok, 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 ok. Bo sa, mi mes no tabata sa esei. Ma, ma mira hopi hoben den, den bewindvoering, pero mi no a para ketu riba e hecho ku nan, nan e bewindvoering no ta yuda bo baha bo, bo, bo schuldennan, kemeni. No. En berdad e pita aki. Um, Kon importante zorgverzekeraar ta pa e hoben ku ta na kaminda pa Hulanda e aña aki? Wa, I ta kon zorgverzekering. importante a la bes kon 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 e valkuil di zorgverzekeraar. Ok, e valkuil. Awor nos a papia di valkuil. Ah, ok, e valkuil. E valkuil ta lo siguiente. Entonces esaki ta un punto ku mi a trese dilanti hopi be, mi a papia ku hendenan di SSC, mi a papia ku hendenan na Kas di Kòrsou, mi a papia tur kaminda. E valkuil ta asina aki ku nan ta manda e muchanan aki, mi sa ke mi ta spera el a kambia, pero mi no ta kere. Nan ta manda e muchanan aki ku un seguro, un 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 tijdelijke verzekering voor studenten. Sí. Esei ta un E baño, verzekering, nam, nam, E ta un verzekering que yama NAM of ta algo asina segun me yama. Um, e nomber ta masha un, fácil mes. um, Esun ku sabe nomber mand'é pa nos den ah, den komentario. Nomber Ba, hopi fácil. e ta un Um, verzekering in ieder geval ku bo ta ser'é pa muchanan ku ta bin studia fo'i China, muchanan ku ta bin studia fo'i sí, Rusia, ku no tin ku no tin visa akinanan pa tra, juist. anto nan por bai skol so akinana, anto p'esei nan ta sera e seguro ei pa si Sí. algu pasa nan, nan ta kubrí. Pero e seguro ei no ta funshoná pa e muchanan ku ta bin fei Kòrsou. E ta funshoná sí ora nan drenta avion, ora nan baki nan, ora nan haña nan adrès ku nan ta ingeschreven na na den den nan gemeente, te einanan e ta funshoná pa nan. Despues e no ta funshoná pa nan mas. E valkuil. E valkuil ta sinta ku e seguro aki tabata e tempu ei, pasobra mi a reña mucha sa kaminda kas aki nan ka bisa mi, ey mi ta haña un karta aki di zorgverzekering, nee di zorgverzekering, Zorginstituut Nederland ku ta CAK, den e karta ta pará ku si mi no sera un seguro den tres luna, oh no, si mi no sera un seguro den un luna mi ta haña un but. Pero ta kon por ta posibel ku mi tin ku sera un seguro? Ata mi bin ku un seguro kaba fei Kòrsou? Ma bai sinta wak e seguro. Ma bai sinta pasobra tin un lista, eh. Esei mi ke duna e muchanan fe ora ki ora bo yega Hulanda subi riba Overzicht Zorgverzekering Nederland. Einan bo ta wak tur seguro ku wet di Hulanda a pone ku ta esakinan un dje seguronan ki bo mester tin. Ora bo sinta wak den tur e seguronan, e seguro ku e mucha ta bin ku ne fei Kòrsou no ta den e seguronan. Bo comprende? Te ben e valkuil ta sinta ku ora e mucha ki disidí ku e ta bai kore stage, el a yega den su eerste jaar, por tanto kore stage ainda, pero e ta bai ku un job. E ta e ta e ta e ta proactief, e ta bai ku un job. Ora bo ku un job, bo ta wòrdu betaal wit. Te ben di Belastingdienst ta mira ku bo ku un job, Belastingdienst ta manda un, se tur rena e ta traha huntu, eh. Belastingdienst ta manda un karta mesora pa Zorgverzekering Nederland, ey tin un hende aki ku ta ingeschreven kort in Nederland, e ta traha, e ta ganando sèn na Hulanda, pasobra bo ta wòrdu pagá ora bo bai ku e job, pero bo san chèk e tin un seguro. Si bo no tin un seguro, ba kue awa. Sí, esaki ta um, welke zorg zijn er? Sí, esaki ta esunnan ku tin. Anto, esaki ta e moederbedrijfnan. Anto, bo ta e boye moederbedrijfnan tin dit zo, tin een kleine, kleine. Pero Sí. esun ke muchanan ta bin kuné no ta, no ta para daar. En, intussen paso, e no ta O, pa, o, o, esun nan ta bin kuné ta o, o. Mi ta, mi ta, mi ta saqué un beki. So, esta aquí riba na, mi ta saqué un beki. Sí, dun, oma, o, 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 um, um, ai, bo sa como saca un portret di dje un beno, mi ta tin un paso, ma bel nan, wa, ma bel hende nan aki, ma puntra e hende nan dje seguro ki mi bine, wa, e kos ku bo sa ke muchanan di Kòrsou aki ta pa, e, e muhé di ku mi, no, esaki no ta pa e muchanan di Kòrsou, pasobra esaki ta pa e muchanan ku ta bin di China, di unda, di kiko, di kiko, ku no tin mag, pero e muchanan di Kòrsou tin un pasport hulandes. Te meni eigenlijk nan tin mesun derechi ke mucha hulandes tin. Te meni mi konseho prinsipal ta ora bo yega Hulanda ku bo haña bo tur bo kosnan ta reglá e promé dos lunanan sera un seguro di Hulanda. Sí. Bo ta stòp e otro, bo ta manda un karta, bo ta bisa nan mi ke stòp, bo ta sera un seguro di Hulanda, anto pidi zorgtoeslag. Sí. Bo ta haña 95, awor ku el a bira 97 florin. Zorgtoeslag ta pa studentennan. Bo ta pone 20 euro riba dje, bo tin un verzekering di 117 euro, ku ta mesun verzekering ku ami tin, mesun verzekering ku abo tin, Javier. Anto, bo ta stop di paga e 60 euro ku nan ta bisa si, pero nos ta pag'é pa bo fei den bo. No, no mester, paso ta sentir afo koita. Si. Paso si bo, ora bo, door ku bo inkomen ta bou, bo ta e zorgtoeslag al final tambe aseka. Dus e shen kiko ei ta bira menos trobe ora ku bo Si, ora bo kita e 97 fe 120 ei, bo mes tin ku leg bij kisas 20 euro. Oom, e seguro ta oom. Oom, juist. Ooms, met, Oom, met een S. Ooms. Ooms. Ja. Ooms, ooms. Si, e seguro ooms. Anto, asina bo ta spaar sempre. So, ora ku bo ta pagando 60 euro tur luna pa un seguro, no mi dice lá ku seguro aki atras, seguro aki atras, asina aki. Ora un mucha bira malu, ku nan bai dokter, e dokter ta pidi nan bo kaartje di zorgverzekering. Gewoon, e ta pidi bo kaartje di bo zorgverzekering. Ora anota ooms, maar kere ooms. Ora ku bo bai dokter, dokter pidi bo kaartje, dokter ta wak e kaartje di ooms, pero ta bisa bo, ja, dit is geen, dit is niet een verzekering volgens de Nederlandse wetten. E ta bisa bo, oké, prima, bo tin un rekening. Anto oom ta bisa bo, kada bes ku bo un rekening, manda rekening pa nos, nos ta pag'é. Asina, asina seguro ku ta tra. Si, anto, bo sa kita jammer den e kaso aki, paso si nos ke buska un tiki pa nos lesa, bo ta hañ'é lesa tambe riba dje. Aki na mi ta klik, bo ta mira: tijdelijk in het buitenland, wonen in het buitenland, studeren in het buitenland. Ik kom naar Nederland, Schengen visitor, voorlopig verblijf Nederland, studeren in Nederland. Anto, esaki ta nos valkuil. Nos ta kere paso bo ta mira studeren in Nederland, anto ta p'esei ta einan bo mester ta e ora ei. Pero no, e ta pa esnan ku ta bini ku no tin un paspoort hulandes. Ku no tin mag di traha akinan, ku no tin visum, ku no tin intenshon pa traha tampoko, pasobra nan ta bin studia pa un minor, un minor di un half jaar, òf un minor di un aña, pa nan ta bin siña hulandes, òf nan ta bin siña mandarijn, nan ta bin Hulanda mes, anto pa nan e seguro kita. No pa un yu'i Kòrsou ku tin un Nederlandse paspoort. Paso si bo keda ku seguro aki, manera mi ta bisa hopi kliente di mi, bo ta un dief van je eigen portemonnee. Si. Si, ta sigur. Awor, ok, bo ta mira, nos a plania poko tópiko, pero e tin kos ku bo ta keda pegá na nan tòg ku bo no ta skapa. So, koi seguro ku ta bon pa nos eksplik'é dje amplio aki. Dami wak un rato asina aki. Ora bo keda sin paga bo seguro, no? Ki ta pasa konkretamente? Ok, ora bo keda sin paga bo seguro, e ta bai asina aki, ora bo keda sin paga bo seguro pa 6 luna, bo zorgverzekering, tenminste, is un OM no, e OM bo keda sin paga, no ta worry ku OM. Paso OM no ta wettelijk. Ora bo yega Hulanda, ku bo ser un zorgverzekering so 2 luna di Hulanda, bo ta stop bo OM, bo ta pidi zorgtoeslag, bo tin zorgtoeslag, bo mester leg 20 euro bij, klaar. Sei, ora bo stop pag'é, si bo tin 6 luna ku bo no paga bo verzekering, nan ta manda bo CAK. CAK ta Centrum Administratieve Kantoor, e ta, lokual ku antes tabata yama Zorginstituut Nederland. Zorginstituut Nederland, ta, na, si bo seguro ta 120, nan ta duna bo un boetepremie. E boetepremie, nan ta pone ongeveer, segun mi ta 40 òf 45 euro riba e nominale premie. Ke men si bo ta paga 120, awor bo tin ku paga 165. Bo ta bai paga. Pero, bo no por paga 120 kaba, ke men bo lo no por bai paga 165 euro. Esei no sa kaba, esei ta un fout di Hulanda, ku nos ta bringando ku e gemeente awor aki, esei kos ta onzin ta. Bo tin ku paga 165 euro. Pero e 6 luna ku bo no a paga, ta un achterstand. E achterstand ei ta bai un deurwaarder. Ke men awor bo no tin un problema so, bo tin tres problema. Bo tin e problema ku e deurwaarder ta kuminsá jag riba bo pa e 6B 120 euro, ku ta 720 euro, esei ta keda subi, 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 pasobra bo paga esei, e otro un banda, bo tin e boete CAK ku bira 165 euro, ku tampoko bo paga. Anto e boete ei tambe ta keda krese. Einan tambe ta keda krese. Anto kiko ta pasa na bo zorgverzekering? Bo zorgverzekering ta bisa bo, je bent bij ons ben je nu alleen basisverzekerd. Ke men e úniko kos ku bo por hasi ta bai bo huisarts. Si bo djentenan kibra, bo no por bai tandarts, bo mes tin ku pag'é. Si bo haña un ongeluk, bo tin ku bai fisioterapie, bo mes tin ku pag'é. Bo ta basisverzekering te ora bo vereffen tur e debe na tur e tres partidonan ei, e ora ei bo verzekering ta duna bo toestemming atrobe pa bo por hasi uso di hinter e pakèt ku primeramente bo ta. So eigenlijk nan no tin mag di weiger bo pa basisverzekering. Wanneer si un kos pasa bo, bo tin derechi di bai dòkter, dòkter tin ku mira bo. Comprende? Wanneer bo ta yabu ku tres kaminda bo ta yabu ku problema. Si, problema mas grandi. Bo ta yabu ta wòrdu registrá na BKR tambe? BKR pa esaki bo no ta wòrdu registrá na BKR pasobra un overheidsinstelling mes ta tuma e debe over anto nan ta yag riba bo. Esei ta Zorginstituut Nederland, esei ta overheid. Pa BKR bo ta bai mas pa abonamenten anto bra ku anto ku abonamenten bo ta bai BKR, leningen na banko bo ta bai BKR, serament di telefòn bo ta bai BKR, Tur kos ku ta riba 250 florin ku bo fia na Hulanda, ku meni den vorm di abonament, vooral telefon, bo ta wòrdu geregistreerd bij BKR. Pero BKR tin diferente kodering, ku meni bo tin ya bo ku kodering A, B, C, D, kada un tin un un gewicht. Si bo pasa e 250 ei, bo ta yabu gewoon ku A. Ke meni bo bole bai fia un kos un kaminda, e lugá ei mester bai wak eigenlijk na BKR ki bo koude ta pa nan bisa ku nan ta fia bo si òf no. Pero hopi lugá no ta hasi esei. Pasobra nan ke pa bo hasi debe seka nan. Komprendé? Si, nan ta keda fia bo tòg. Anto mi la mi bisa ki BKR ta pará p'e, BKR ta Bureau Krediet Registratie Nederland. Keme lugánan ku ta keda fia bo ei tòg? Si bo tin BCAM ku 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 nan ta bisa bo ku nan si por omzeil un BKR kodering. Nan tin mag, nan tin mag di omzeil un BKR. Si ami ta un un financiële instelling ku no ke dun mei ku ku BKR por, pero bo no ta yudando e hende e ora ei. Bo comprende? Pasobra eigenlijk bo ta yuda hende dor di bisa e señora wak, señora ta registra kaba no ta handig pa señora of yonkuman pa bo haci un debe atrobe, pero nan ta ta interesa, nan ta nan ta fia bo atrobe. Pasobra nan ta nan ganashi ta renta. Sí, mi ta buskando nòmber. Tin un di nan masha popular mes. Um, Sí, si bo, si bo, si bo tek den Google um, um, lenen zonder B, lenen met BKR. Ja, ik gedaan nou is hoor. Lenen met BKR. Anto nou, ora bo papia kos aki no ta kos simpel ku tu hende ervaring na di bulanda kinan. Si uh, San, Santander. Santander ta nan ku hopi hende konosí mi ta mira kinanan. Um, ta tin un, un nòmber mas tambe, mi no ta mira el awor aki. Wak Santander, Santander, bo sa di kon e ta hasi koi? Pasobra Santander ta un banko di Spaña. Sí. Tony, eigenlijk bo ta fiando sèn na Spaña. Sí, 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 sí. Anto nan ta hasi e propagandanan aki na Hulanda ke mende bo ta kai den masha fásil e ora ei anto ku mas klaro e interesnan ta hopi mas haltu ku ku normal. Juist. Okay. Awor, mi ta mi bola bek na pregunta inisial. No? Nos muchanan ta haña nan den e kosnan aki? Sí, claro, kon por laga, nos muchanan ta haña. Manera mi a bisa bo, mi a hasi un toetsing par di aña pasá di di 25 mucha, nan tur tin problema, no, laten we zeggen 85% tabata tin problema finansiero, ku nan no, nan no ta bon eduká riba e materia di finansa. Um, Ami komo profesionele schuldhulpverlener, mi mes tin un keda school mi mes kada dos tres luna pasobra wetnan ta keda kambia kada be. Kada be wetnan ta kambia over di over di over di over di financia. Ke men di e ta bira hopi lastig pa si e muchanan aki no tin un goeie begeleiding, ku bo tin un goeie mentor ku tin konosementu di e materie, ku por bai diep, ku por bel un dje deurwaardernan aki, splika nan, bisa nan den aki esaki ta mi titulo, E kos ku bo hasi ki splika, si bo no tin un hende ku por begeleid e muchanan den nan eerste jaar na drechi, ja, een grote gedeelte is verdoemd om te mislukken, zoals manera nan ta bisa. Na, anto mi no ke bagatelisa, mi no ke, no ku mi no ke bagatelisa e problema, mi no ke am hinka tur hende den mesun hoki, pero ta een, wak mi ta daba un voorbeeld, na Hulanda awor aki, si bo wak tur e studentenan tussen 18 en 27 jaar, kuantu mucha, kuantu jongeren tin debe? 37% van de schoolgaande jongeren heeft schulden. Door di corona e koi a subi bai kasi 50%. Anto esaki nan ta muchanan, hopi di nan ta muchanan makamba mes. Laat staan e mucha ku ta bin di Kòrsou ku nunka no a siña handle ku sèn den e forma ku Hulanda ta verwacht di nan. Sí, sí. Anto e makamba si ta buska e yudansa? No, wa, um, e, e, e problema di schaamte ta un problema um, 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 intercultural. Esei ta un, esei ta un menselijke iets ku nos nun, nos tur ta schaam. Ke ki nos ta bai hasi den kuminsamentu, bo ta bai metsel. E luna ki mi ta paga esaki, pero mi no ta paga esaya. E luna ki mi ta paga esaya, pero mi no ta paga esui. Anto den bo kabes bo ta hasiendo algu tòg, pero kada luna ku bo no paga un di e debenan e renta ta subi. Te mende op op den duur e renta ta keda subi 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 subi. Anto bo ta haña ku muchanan ya manera mi a bisa bo ta haña hopi mucha tin ku stòp ku nan studi pa nan por haña yudansa. Te mende e ta e ta pa ami e ta un problema hopi kritiko mi ta traha den dje mi ta wak e tur dia mi ta papia ku manera mi a bisa bo e rondkomen gesprekkenan ku nos ta voer ku e muchanan ku pidi bijstand. Anto bo debe nota mesora ku nan no tin konosementu di e materia pasobra e ta algu ingewikkeld. Sí. Awor, nos papia di preparashon di mucha, no? Bo a bisa hoy ku leinan ta keda kambia. Un hende ku no ta eksperensiá esaki òf un mi ke mi ke lenke na hende permití mi un ratu esei. Pero un ora bo no ta eksperensiá esaki bo por prepará e muchanan pa bin Hulanda? Bo por prepará nan pa bin Hulanda. Bo por prepará nan pa bin Hulanda pasobra tin hende ku ta bai hè ku ta bai manera nan ta bai moon nan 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 ta bai luna nan ta prepará años pero nan a riba bai luna nunka pero bo por prepará nan. Bo por prepará nan dor di duna tin hopi manera ku bo por prepará nan. Manera barata e-learning bo por kuminsá duna nan e-learning fei trempan. Kon bo ta traha un budgetplan? Ki sorti inkomsten tin? Unda mi ta buska yudansa? Kiko ta mi primaire lasten? Wat zijn luxe uitgaven? Wat zijn primaire uitgaven? Wat zijn de gevolgen als ik dit of dat niet, niet doe? Waar kan ik hulp zoeken? Den un e-learning, bo por kuminsá forma nan, pasobra formamentu no ta un kos moeilijk. Formamentu ta si mi laga bo herhaal un kos dies be, e ta drenta bo sistema. Esei ta, esei asina nos oudste brein ta traha. Mi laga bo herhaal un kos dies be, e ta, kijk, bo tin ku laga e muchanan aki herhaal hopi kasas ku bo ta kere ku nan ta bai haña nan aden. Pagamento di skol. Ora ta bo mes tin ku paga bo skol, ora duo no ta paga e skol pa bo. Mi sa ku SSC, bo no ta hablando di free movers tambe ora aki, eh? Si, si, si. Ta bo mes ta haña sèn ariba bo rekening pa bo mes pag'é. Awor, ami, ami antes tabata shumel den sèn. Te mane mi ta tin problema ku skol tambe. Te mane skol tambe ta bira un schuldeiser. Ho mane? Si. Mi ta mira reaccion akinan di Harry. Harry, bo tambe ta bai ta den e programa aki próximamente, pasobra nos tin ku papia riba huisvesting. Harry ta un profesional den materia di huisvesting. E ta bisa kinanan ku nutsbedrijven keda sin paga regular tambe bo ta bai of bo ta wòrdu mandá BKR. Nutsbedrijven ta e awa, koriente i gas ku bo tin ku atendé kuné aki na Hulanda? Wak, pa nutsbedrijven, nos tin, na Hulanda tin e, wak, un mucha ku yura un kamer, ma mayoria be e ta, e ta inbegrepen, hè, water, gas, eseinan ta inbegrepen, ta un, un huur wat bo ta paga. Na Hulanda, BK, no, segun mi BKR, BKR ku nutsbedrijvennan no ta, mi tin ku wak esei, segun mi esei no ta asina. Ki nos hasi na Hulanda ora ki ora nos tin konvenant ku nutsbedrijvennan, gas, water, licht. Ora un mucha of un hende ken ku ta den e gemeente ku ami ta anto, anto henter Hulanda e proyekto ki ta kana ora aki, keda dos luna sin paga nan gas, water of licht, nos ta manda un, e kos nos yama e vroegsignalering. Nos ta manda un hende bo kas ku ta bin bisa bo tende ki bo tin dos luna ku bo no a paga awa, lus òf koriente, nos por yuda bo ku algu, kisas bo tin finansheile problema. Hopi hende ta bisa bo no, pero ya si bo no tin finansheile zorgen pakiko bo no ta paga bo gas, water i licht anto? Bo comprende? Wendy, nutsbedrijven ku BKR esei mi no tin sigur di dje, pero si Henry sa esei hopi bon, lo ta asina, pero ami no ta, ami no ta Corda cu nutsbedrijvennan tambe ta registra bo na BKR. Ok, mi ta purba na Google e mesora, pero mi no, mi no ta dje lié ei, pero nos ta warda den programa cu Andy pa nos a trata e parti aki. Um, bo sa, e, e, ora nos tabata papia awe, e punto aki a trek mi atencion mesora, reconoce e efectonan di cambio cultural. Awor, segun mi fali, nos a papia asina laat riba e pida aki, nos a papia riba dje aki, anto ku nos a bula un ora. Dus mi ke pa nos, na mi pensa un rato, si nos ta, no, laga nos mantene un rato na financia, anto mi ke hasi peticion na bo pa nos bin bek den otro programa. Pa nos papia riba e kambionan kultural aki, pasobra e ta un tópiko hopi importante, kaminda ku tantu e mayor komo e e studiante tin ku skucha, paso e kambio ei realmente tin hopi efekto riba nos muchanan. Nan mi mantené un ratu mas riba riba e tópiko di e parti finansiero aki. E mucha ta haña den su man un sèn di duo kuné tin ku paga su skol, seguro, su kamber. Juist. Te kosnan, anto di mes mas su klaar, su konan ku ta bira dor di e su kamber. E mucha studiante ei ku ta bin fi Kòrsou ta kumiñ'é bai traha manera yekinan komo un bijbaan? Um, klaro, ami ta motivá, wak, um, bo mester yega bai traha komo un bijbaan promé, aklamatisá promé. Haña bo rust. Por tanto, pa esun, esun mucha ta tres luna, esun mucha ta un half jaar, esun mucha ta un aña. Pero si bo bai kue un bijjob, e ta, e no ta bon solamente pa financiën, pero e ta bon tambe pa bo sociaal leven. Ku bo ta drenta, manera nos ta papia intercultural, e, e cultuurverschillen, bo ta drenta, bo ta siña drenta den e cultura. Bo ta siña konosé hendenan ke nan manera di pensa, bo ta kuminsá konosé nan directheid, bo ta siña konosé ki nan ta verwagt di bo, ki abo por verwagt di nan. Bo ta konosé amigu, bo ta siña bo hulandes ta bira mas mihó. Bo ta kuminsá partisipá na un na eh na un edat hopi yòn, bo ta kuminsá partisipá kaba na haña wardering pa pa bo sèn, pasobra bo ta un sèn ku bo ta traha p'e. Ta algu, anto esei ta esei ta masha masha bon mes. Sí, sí. Pero Paso, aclimatisa prome. Bo ta tende bibia ku no di parti Kòrsou e mucha no tin mag di bai tra den e promé aña. Ami tin masha moeite mes ku e kos, bo sa, paso e sèn ku e mucha ta haña no ta yeg'el. Ò mi ta bisa bo ba for di Schiphol djamas meinta bai traha djarason, paso dese mi ta bisa bo hasi, pero manera bo ta bisa despues di un periodo ku bo bo aklimatisá. Ami ta te asta bisa no un un eksigensia ku ami a pone den e kaso ora mi yu hòmber a bin Hulanda ku mi, mi di ku su mama, Tende, um, e compadre aki no ta bini Kòrsou. So nos a, nos a yega novèmber den e kas aki kuné, pero e próksimo aña winter e no ta bini Kòrsou. Ke mi no bisa manda bisa mi ku bo ta manda buska ni pa Pasku ni pa Aña Nobo. Pa ami e mucha tin ku overwinter un aña kompletu pa e klimatisá bon den e sistema hulandes. Pero, manera ku el a yega, manera bo ta bisa tres luna, segun mi dos luna i algu, el a kuminsá traha si. Juist. Esei ta un di e eksigensianan ku ami a pone, pasobra e mucha mester por start up mas lihe posibel i haña su mes i konosé su mes mas lihe posibel riba Hulanda pa evitá mas su klaro ku e ta kai den problemanan finansiero. Oke, ora esnan di mi a bini e temponan tabata minderjarig, mi tambe ta tin un karga e e e partinan ei pa nan, pero awor aki ku nan ta riba nan mes nan por sinti mas fásil pasobra nan a nan a mira kon e kos tin ku bai na modo di papia. Ke men di. No, sí, bai, tal bai. No, ke men di e ta hopi importante pa e mucha por feel su mes i sa kiko tin akinan. Ora un mucha yega no, por ehèmpel, nos tur sa ku e mucha ta haña tende fo'i na Kòrsou ki ta nege twee nege twee ov punto nl. Yo no konosé e website pa wak ki ora tram ta yega, trein ta yega, ki ta yega. Enton mi ta te asta bisa, mi ke ta mi ta masha franko menshoná nan, ku entre e parti di tram ku trein ku ku bus ami a el a verwacht un tiki for mi pasobra aki ta Un trein ta para gifonan kada binti minuut, despues ya no tin nada mas. Un bus segun mi ta kore ratu ratu aki den nan, of ta taxi bo tin kue. Pero en realidad, um, ta kosnan ku bo tin ku deal kuné fo'i trempan esakinan ta pa ku e mucha. Sa kia bo ta pensa? Sí, pero wak ta hopi, wak, wak ta men ku ku mi ku mi saka bo ora ki mi manda bo um, um, um Groenland bai biba, mi na bo un bijl, anto mi bisa bo kuminsá traha bo iglo. Kemendi, ta asina e verschil ta. E verschil di Kòrsou ku Hulanda ta asina grandi ku e muchanan aki bo ta hopi kos ta bin riba nan, hopi kos ta bin tegelijk. E studi, OV, manera bo ta papia di dje, kemendi bo tin ku bai kustumá. Esei nan ta kustumá liye. Esei mi ta mira ta algu ku e muchanan dikon nan ta kustumá liye, paso akinan e ta goed geregeld. Kemendi, bo por subi riba bo telefòn, Mi tin ku bai tal i tal kaminda, bo ta pone van en naar, e mester bisa bo na kua peròn bo tin ku stap over, ki ora bo tin ku stap over, unda bo tin ku bai. E konai pero ta hopi kos ku un na Kòrsou e muchanan aki no ta kustumá di hasi, ku akinanan nan ta yega di dia i anochi. Nan ta yega di un anochi òf nan ta yega di un dia haña nan den anochi den suku. Ata aki mi tin ku hasi. Tin di nan ku ta. Ya, mi usa e palabra korekto, no, mi no ta usa e palabra. Tin di nan ku por, tin di nan ku ta zelfstandig genoeg ku por. Na Duo aki nan na Groningen, e muhé, e beleidadviseur a bisa mi, Meneer Van Heydoorn, ik sta één keer per jaar op Curaçao op de beurs, ik zie jongeren bij mij bij de stand staan, ik, alleen hoe ze praten, weet ik dat ze niet klaar zijn om naar Nederland te gaan. E muchanan ta puntra e muhé, Mevrouw, hoeveel geld krijg ik? Nou, ja, nou, nan ta bisa na e bedrag ku nan mester, ma echt, is dat allemaal voor mij? Kan ik, dat, kan ik dan met... Anto, e muhé no tin ruimte pa splika nan kuantu kos nan tin ku paga fe e sèn anto kiko ta sobra. Sí. Eigenlijk. Bo komprendé? Na mi kue un observashon aki nana, no? Anto nos a bisa mas trempan tambe. Eigenlijk, na mi hasi un samenvatting, ku bewustwording mester kuminsá mas trempan di e bekadonan aki, ta bèrdat. E tin ku kuminsá mas trempan. Lástimamente ku e sistema tin ka di tal forma den otro ku e mucha ta pasa su eksamen i alabes atendé ku su kosnan pa bin Hulanda mesun periodo ku ta den mei òf na mi kuminsá tin mas promé por ta aprel e ta hasi esakinan. Tur kos tuma lugá riba otro. Ke men di p'esei mes tambe ta tuma lugá e kosnan ta kana riba otro asina mi bis'el asina. Anto ya, nos tin hopi aña den e sistema aki. Ojalá nos por pensa un tiki fali ku nos mester bai riba laga e muchanan bin Hulanda febrüari tambe. Mi sa ku bo ta kompartí e opinion ei. Wak, bo por laga, bo por laga e muchanan bin febrüari Hulanda si nan por kuminsá e ora ei, ke si nan no pèrdè un òf un half jaar òf un òf un hele jaar. Mi sa kon bo ta hasi hinka nan e ora ei den un op den un jaar, un studiejaar ku a kuminsá kaba. Bo tin studiejaarnan ku ta kuminsá febrüari. E ora ei ta, e ora ei ta mas ku lógis ku bo por manda nan febrüari tambe Den si bo kaso ta di duna nan. MBO-nan, paso MBO-nan ta kuminsá, tin ku ta kuminsá febrüari òf si MBO òf ta HBO, mi a lubidá un rato asina, pero mi sa ku tin studio ta kuminsá febrüari tambe. Enton ojalá nos por hasi e mesun kos aki dos bes pa aña, modo ku e muchanan por sluit aan mas fásil na e estudionan, paso hopi biaha nan bini den e periodo aki ta ya ta e rush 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 ku nos a kustumbrá kuné, bo ta keda kuné semper bai. Exactamente. Anto mi ta bisa ya si tin e posibilidadnan na mbo manera bo ta bisa splikando aki pa kuminsá februari, esei mester bira un opshon. Sí. Ey, nos ora a bula bai. Juist. Nos ta plania den e dianan aki un próksimo afspraak. Ami nos ta ban ku e parti di e shòk kultural ku e mucha ta haña. Pasobra mi ta kere ta hopi importante pa nos hasi el. Mi ta te asta pensando ku mi ta bai buska un hende mas tambe pa nos por dialogá un poko mas amplio riba e materia aki. Paso Shona, nos ta hasi esaki realmente pa e bekado ku tin ku bini Hulanda i ku próksimamente e tin ku lòs for di su mayornan. Mi ke bai te asta krea un programa, mi ta mi ta bis'el paso mi tin un hende den mi mente ku mi ta bai aserká pa e mayor splika kiko e tin ku e tin ku e komo mayor tin ku hasi, ki ta ròl di abo komo mayor ora bo keda Kòrsou anto e yu bin Hulanda. Pasobra hopi bia nos ke Nos no ta kere ku ta e mucha ku no ta lanta sali kas huntu ku nos na Kòrsou ei den outo bo ta pasa bai na skol, anto abo ta bai trabou despues bo ta pasa buska e mèrdia, un ta e mucha no. Un ta yuita di bo Hulanda ora ke pone pia aki riba nan. Tin hopi mas kos ta kòm bai kijken. Wa, mi ke, mi ke djis, mi ke djis voeg algu toe ku mi no ke spanta mayornan, pero ta bon pa bo tin bon komunikashon ku bo yu, ku bo tin un komunikashon open ku bo yu, pasobra tin algu na Hulanda ku nos yama coffee shop, anto e koi no ta pa bebe kofi, ne? Anto einan mi ta wak ku E muchanan ta bira hopi nieuwsgierig na esunnan ku a bin promé ku ya ta hasié kaba ratu ratu pasobra na Hulanda bo mes sa Javier e koi ta algu normal. Sí. Ke men di ta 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 bijna alle jongeren doen dat pero awor si bo lanta den dje Bo ta comprende si bo yega añe anto bo tin cu bay scola seca anto bo tin cu bay e shop tambe anto e e problema ey tambe mi ta mira ta un cos hopi grandi cu drugs cu ta akinan ta echt makkelijk pa bo haña nan no no ta wordo comunisa comunica hopi bon kico ta e gevolgennan riba bo studie anto kico ta e gevolgennan riba bo hersenen loke mi tin hopi gana tambe nos tin un programa cu nos bay papia con E e hersennan di un mucha di dieseis, diesshete, diesocho aña ta desaroyá. Pa bo, pa hendenan mes por komprondé, esei ta wetenschap, pa hendenan mes por komprondé ku Een jongen van 18 overziet de gevolgen van zijn daden niet. Maar como ne? So, ja, esei ta, mi no ta bai den detaye, so ora ki bo ta bira un otro un colegio. Por cierto, mi tin un amigo ku ta skuchando awor aki, Gerald Adriana, uh, ex militar tambe, for di 2027 i nos tabata huntu, ta un di ekspertonan riba e tereno aki di, di middelengebruik aki. Si ku mi Gerald ta ariba na ya, um, e ta biba un kaminda na i, no, no, abou na i si ku mi. Um, mi ta kere ku lo ta great pa nos poñe un bia pa nos por kombersá kuné tambe huntu ku nos riba riba e tópiko aki. Fali, masha danki mes ku bo tabata huntu ku nos. Danki di kurason. Um, nos ta ban traha un otro afsprak mas pa nos por sigui kombersá i dialogá riba e tópiko aki. Javier, danki bo tambe i bo mesa brother pa bo mi porta ta abrí semper i uh, mi ta spera ku nos por bai hasi hopi kos bunita den toekomst riba nos mesun forsa pasobra nos no mester di ruman of nos ta bringa nos mesun kaminda anto ta yega un momento ku nan no por draai mas rondó di nos. Sí, i bo sa ki ta pasa? Tin un realidat ku si mañan ku Dios ke bo ruman no ta minister, nos ta keda riba e tipo di topikonan aki. Ke nos a hasi un aña pasá, nos ta bolbe hasié. Awor aki nos ta ban sigui hasié tambe pasobra ku nos mester hasié pa konsientisá esunnan ku ta na kaminda pa e pais dushi ku yama Hulanda aki. Precies. Nos kurason ta bati pa e muchanan. Sigur, sigur. Ey, Fali, danki. Tot un bia. Ok, danki. Chao. Esei tabata Fali van Heijdoorn. Shonan, e pida ki mi no a bisa e sita di un man di Giovanni tambe ta. Bo ta kòrda un bia Berta a yega e bisa ku um, ta konsei por ta yama Giovanni. Si, Fali tambe ta yama Giovanni. Pero um, ta nos amigo Giovanni su ruman ke men di um, anto ya, ta ruman di minister, pero Um, den e caso aki nos ta completamente los for di henter e gobierno gebeuren pa ku e programa aki. E programa aki ta bai sigui. Um, mi no tin e fecha exacto ainda woki, pero otro siman ku nos ta bai tin un programa mas dediká na e tópiko di bekadonan. Nos ta bai tin sinku programa total. Djamars m'a komprendé ku SSC su bekadonan ta yega. Mi no tin hopi detayes ainda. SSC su bekadonan ta yega, pero shona mi ke sa tambe e free moversnan ku ta bin Hulanda. Um, nos sa ku señora Shelene Wawu tabata hasiele, pero e no ta hasiende mas. Um, mi no sa, mi ta buskando Shelene, mi no ta hañ'el amo. Si bo sa tin kontakto kuné, bis'é app mi. Pero um, nos ke kombersá i nos ke sa tambe di e free moversnan, paso tin hopi free movers ta bin Hulanda, anto nos no sa kon bon prepará nan ta. Ke men di p'esei nos ta hasi tipo di programanan aki. Mi ke deseá kada un bekado ku ta bini Hulanda hopi éksito, éksito na trahadónan di SSCI. Kuminsá ku e dianan aki ta dianan mas pisá pa bosnan. Mi ta spera ku bosnan lo yuda prepará nos muchanan mas mihó posibel pa nan por konfrontá e dushi Hulanda aki. Laga nos bisa chau chau, mañan ku Dios ke ta aki rato ta bai tin Spectrum, promé ku djesnor aki ta bai tin Spectrum ku ta sinkor aya na Kòrsou. Mañan ta djabièrnè, mi no sa ainda ku nos tin programa mañan. Mi tin ku chèk ku Netty mañan ku Djuskento anto nos ta bo ta mira mas klaro riba nos plataforma entrevista ku. Ayo, tot un bia. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos Centro di Cliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo.